JSK. Nekkini deg wasmi, lḥemdullah, ufiɣ-d imawlan-iw ḥemmlen-tt. Baba, ad t-yerḥem Ṛebbi. Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini, ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, tajmaɛt tout court, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-neqqimet tignatin akini i d-itteddun, akka, i tedwilt akini, l'émission akini, Micro Ouvert, anda ad d-nawi ɣef waṭṭan akini yuɛren, i yeččan ddunit, i yessawḍen tamiwin yemxalafen n ddunit, timura merra pratiquement yettuc-itent, llant tid yenḍerren kter n tiyiḍ, llant tid ay seg kan yebda, llant tid ffɣent-d deg-s, akka am la Chine, Huwaï neɣ amek i s-qqaren, neɣ tamdint-nni i d-yennulfa, i d-yekker dinna, yessaweḍ tamiwin yemxalafen n ddunit, mazal yettawi lerwaḥ, mazal iɣeṭṭel imdanen, d la mobilisation générale, ladɣa imjayen d wid d imɛawnen-nsen, d ayen i yeǧǧan ddunit merra teḥbes, pratiquement l'économie-ines, am akken truḥ teḥbes, amek imdanen akkit ilaq ad qqimen deg yexxamen bac akkenni ad yeḥbes lehlak akkenni, axaṭer wa yessenṭaḍ-it i wa, wa yesṭaɛay-it i wa. Donc, ɣef wayakini, donc, newwi-d tadwilt-nneɣ ass-agi, akken teẓram, ayakini yesseḥbes kul ḥaǧa, aṭas les activités, leqdicat yemxalafen, ama d idles, ama d addal, ama d ayen nniḍen, gar-as addal uḍar neɣ le football, akken teẓram yeḥbes acḥal ayagi tura, umi yeḥbes, teḥbes, yeḥbes lehḍer i d-nettawi ɣef la JSK, tarbaɛt i nḥemmel, i nettabaɛ. Ihi, ass-agi nuɣal-d i tikkelt nniḍen bac tamezwarut ad d-nawi le dernier bilan i d-yeffɣen sɣur ssrabes unṣiben n ddewla, neɣ les services officiels n ddewla, ladɣa le ministère de la Santé, i d-yeqqaren akkenni belli wwḍen tura 445, ma ur ɣliṭeɣ ara, i yewwḍen, donc, i iḥuz waṭṭan akini, coronavirus, u yewweḍ tura ɣer 36 lwilayat n tmurt n Lezzayer, lmeɛna-s xuṣṣent kan snat lwilayat mazal ur d-yennulfa ara deg-sent. Gar yiḍelli d wass-a, nnernan-d 45 imuḍan nniḍen, neɣ yeṭṭef waṭṭan akini, donc c'est des 45 nouveaux confirmés. U diɣenni wwḍen tlata, leɛfu Rebbi, donc, gar yiḍelli d wass-a, rnan tlata yewwḍen leɛfu Rebbi, yessaweḍ tura leḥsab ar 29 n yimdanen i yenɣa le virus akini. Donc, ad d-nini widak i yenɣa aniwi, ɛla ḥsab ssrabes n teɣlift n tezmert neɣ ministère de la Santé, d yiwen urgaz leɛmer-is 65 iseggasen, Ussan-agi i d-yuɣal di lɛumra, yerza ɣer l'Arabie Saoudite, ar les lieux saints de l'islam. Donc, wis sin d yiwen yettili-yas, d ɛemmi-s, yesɛa 84 iseggasen. Donc, amezwaru yezdeɣ di Lezzayer, ma d wayeḍ yezdeɣ di Lemdeyya. Ma d wis tlata d yiwen ilemẓi, 45 iseggasen d leɛmer-is, tama n Mustɣanem, yeqqel-d ussan-akini di l'Espagne. Donc, d wikini, d waki d leḥsab i d-fkan, rnan-d, nnan-d 31 n yemdanen i iduwan, ḥlan, lḥemdullah imi ḥlan. Wid yemmuten ad ten-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. Ma d wiyaḍ ad ten-icfu Ṛebbi, u ad iḥareb Ṛebbi ɣef yiḍ wid ur yettuc ara lehlak-akini. Donc, d wakini i bɣiɣ kan ad t-id-awiɣ akkagi, le bilan akini ilaq ad t-id-nawi uqbel ad nebdu lhedra, anda ma tebɣum tilim, ama daki di Lezzayer, ama i tmura nniḍen, ama di tudrin, ama tzemrem ad d-tessiwlem ar 07 72 13 88 88, le Viber, mazal ur t-neftiḥ ara, ṣebremt-aɣ ciṭuḥ, ad d-nefk une présentation générale, u mbeɛd tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tinim d acu i tettwalim ɣef temsal-akini, akka tteddunt akkagi. Ma daki Tizi Wezzu, ɛla ḥsab lexbarat i d-yeffɣen sya u sya, u ladɣa la page Facebook umeddakel-nneɣ, uḥbib-nneɣ Racid Ḥamutan, yenna-d akkenni belli llan quatre nouveaux cas, d rebɛa tulawin, sɛant gar 55 ar 77 lesnin, tlata deg-sent d tama n Tegzirt, u yiwet n twacult, ma d tis rebɛa d yiwet n tmeṭṭut, dima di tama n Buɣni. Yenna-d diɣenni, il y a aucun décès depuis 2 jours, c'est ce qui fait, voilà, d ayen yessefraḥen, ncallah ad tkemmel akkagi, uya d tid, donc, tulawin akkin, c'est de nouveaux cas, donc, confirmé neɣ suspect, akka t-id-yenna. Ma d les décès ulac, llan tlata yemdanen llan suspectés, yuɣal-d le résultat négatif, yuɣal-d le résultat négatif di l'Institut Pasteur, akken teẓram d l'Institut Pasteur i ixeddmen les analyses akini spécialisées, très pointilleuses. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ akka di lmezwir. Tura, ad fetḥeɣ micro ouvert, ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad fetḥeɣ, le micro est ouvert. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tekim di tedwilt-agi-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt micro ouvert, asawaḍ yelli. Donc, asawaḍ ɣur-wen, surfet-iyi kan, j'espère ad yefteḥ dihina uqbel, voilà. Donc, tzemrem ad aɣ-d-tawim les idées, ad d-tawim d acu i tettwalim di temsalt-akini. Wa d-tinim diɣenni d acu les conseils ara d-tefkem bac lehlak-akini ur yettaẓ ara zdat, ur ihellek ara kter leɛbad akkagi ɣer zdat. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ comme introduction, bac ur ken-ttezziɣ ara, mačči ma tmullem s wayen ara wen-id-awiɣ, d waki d l'essentiel, l'information, atan yettali tura newweḍ di tmurt n Lezzayer 445 yemdanen i yeṭṭef waṭṭan-akini. Ur tettut ara kan dakini di tmurt n Lezzayer, donc, tura yettili le couvre-feu sanitaire, neɣ confinement sanitaire, confinement sanitaire, mačči couvre-feu, confinement sanitaire, lmeɛna-s ilaq ad ffɣen imdanen ladɣa deg yiḍ, bac ur ttneqqil ara, bac ur ttruḥun ara, aṭas i t-id-yennan. Donc, Voilà, c'est important ad t-id-nɛiwed akka ass-akini yid-wen. Le micro est ouvert, ma tebɣam ad d-tessiwlem, mulac ad d-uɣaleɣ ɣer kra les enregistrements i d-wwiɣ sya u sya, nesla-yas ladɣa i Lewnis Ayt Mengellat, nesla-yas i tnaẓurt diɣenni Nuriya, di les pages Facebook, wwin-d awal ɣef coronavirus. Nuriya tecna-d yiwet taɣect ɣef wayakini, anda terra tajmilt, surtout i yimjayen, ma tebɣam. Sufyan deg Ɛekkuren, abala, ɛeslama-k a Sufyan, ça va? Ijla Dda Muḥ, sawaleɣ-ak-id déjà i la Belgique, akk nhedder akk ɣef ubalun, ẓriɣ ma tecfiḍ fell-i. Wellah ma Sufyan Uḥeddad. Wellah ma cfiɣ. Akka, maɛlic a Dda Muḥ. Maɛlic, semmeḥ-iyi. Tura aql-aɣ i teswiɛt-agi, akken tenniḍ, aql-aɣ i teswiɛt-agi, kul yiwen ad iḥader iman-is akken qqaren. Oui, oui, absolument. Kul yiwen ad yeqqim deg uxxam-is, aql-aɣ yernu mačči lecɣal uqeṣṣer wigi. D awal lɛali, absolument. Akka mezgel tura, ssawleɣ isem-is ar uxxam-iw, la Belgique. La connexion-inek diri-tt a Sufyan. Anɛam a Dda Muḥ? Nniɣ-ak la connexion-inek diri-tt, tettruḥ. Tettruḥ, atan connectiɣ dagi s la 3G a Dda Muḥ, d akken i nesɛa. Oui, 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 c'est vrai, c'est vrai. D akken i nesɛa a Dda Muḥ, atan. Kemmel awal-ik, d acu i d-tenniḍ? Akken k-nniɣ, sawleɣ tura i wexxam-iw, axaṭer qqimeɣ toujours à jour nekkini d wexxam-iw ar dihinna i la Belgique. La Belgique, le bilan-ines atan sɛan 300 morts. Twalaḍ? 300 morts, sɛan diɣen tik 3000 cas. Atnad yeɛni ttritin-ten akken lɛali. Tfehmeḍ-iyi a Dda Muḥ? Oui, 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 absolument. D acu kul yiwen daxel n wexxam-is, kul yiwen yeɛni akken qqaren, yeṭṭef ssabeɛ-is daxel n wexxam, win d-ufan i berra ur s-ttsemmiḥen ara. Oui. Axaṭer isem-is lehlak-agi mačči d lḥaǧa i yerran lɛebd deg-s. D ṣṣeḥ, yuɛer, yuɛer. Atan yuɛer mliḥ a Dda Muḥ. Nekkini ad cekkreɣ mliḥ taɣiwant-agi Iɛekkuren, atan les jeunes dagi mobilisés-d, atan wwin-d isem-is, ttdésinfectin le trottoir, ttdésinfectin, yeɛni telha tegmat i lweqt-agi, win izemren ad d-iɛawen lḥaǧa, ad d-iɛawen akka s lḥaǧa, s wayen imi yezmer. Oui. Win ara iɛawnen gma-s, d lweqt ilaq ad t-iɛawen. D ṣṣeḥ. D awal lɛali. Hatan, tagi kan, yeɛni, d tagi kan ad d-iniɣ a Dda Muḥ. Tanemmirt-ik. Ncallah, Sidi Ṛebbi, ad yejber Ṛebbi d hatan. Tanemmirt. Lemḥadra tugar leqḍeɛ. Absolument, absolument. Aḥezzeb yugar leqḍeɛ. Tanemmirt-ik. Tagmat, tagmat, tagmat. Merci a Sofiane. Merci, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya, bqa ɛla xir. Diri-tt la connexion-inek, la connexion n Sofiane, cwiya kan. Asawaḍ ɣur-wen, qqimet deg uxxam-nwen, restez chez vous, اقعدوا في داركم, tous contre le Covid-19. Donc, d wakini d le mot d'ordre dakini di Tizi Wezzu, c'est l'affiche i d-nxeyyer, la meilleure affiche dans les trois langues, voilà. Azul, azul, lɛeslama. Azul fell-ak a Monsieur Belqasmi, Yusef, ttawleɣ-ak-d ya semaine si Marikan, amek tettilim? Oui, oui, lɛeslama-k, ça va, wellah ça va, i kunwi ça va dinna? Labas, ad k-ihenni Rebbi. Ceggɛeɣ-ak-d une vidéo, ma yenna-k, di Viber, j'espère twalaḍ-tt. Wellah ma rriɣ-d, ani ur ttwalaɣ ara, il faut me signaler avec un message, ad d-tiniḍ d acu-tt, et cetera. Et surtout... Si, si, ceggɛeɣ-ak-d aussi un message sufella, sfehmeɣ-ak-d akk d acu-tt, c'est-à-dire, xedmeɣ une vidéo live di Facebook. Isem-is, avec une infirmière txeddem yid-i, c'est une collègue, en même temps txeddem di l'hôpital. Ah oui, twala. Safi, nettat d tamɣart tesɛa 16 n sna l'expérience di les hôpitaux di New Jersey, safi txeddem un témoignage, nekkini ad t-traduire en direct. Voilà, j'ai pas fait attention, ti ad tt-id-sɛeddiɣ avec plaisir. Ur tt-teffaṣiḍ ara, ur tt-teffaṣiḍ ara. Ur tt-teffaṣiḍ ara, bon, xas ur tt-id-tesɛeddaḍ ara, wali-tt keččini, sûrement ad k-d-teɛǧeb, parce que, bien sûr. Ad twaliḍ aṭas, nekkini je suis médecin de formation, hedda si Tizi Ouzou, ça fait, Eh ben, lɛeslama. Aṭas n watmaten-nneɣ di tmurt ttmuddun akk des conseils, isem-is des conseils, absolument, c'est tout, mais bɣiɣ ad xedmeɣ quelque chose de différent, un témoignage sur le terrain. Oui, oui, oui. C'est-à-dire mon message, acu bɣiɣ, nekkini bɣiɣ lɣaci di tmurt-nneɣ fehmen belli, d'ailleurs, j'espère que le message a été transmis. Oui, oui. Bɣiɣ ad ẓren lɣaci di tmurt-nneɣ, xas ad tili tmurt tesɛa les moyens comme Marikan, oui, mais la discipline n lɣaci, oui, le suivi des instructions d win i d ṣṣeḥ, iɣleb akk timacinin, iɣleb kullec. Absolument. D awal lɛali. Voilà, donc c'est une vidéo de 40 minutes. Bon, regarde, j'ai eu des échos, regarde, c'est, voilà, c'est 100% pratique. Ur tt-teddifiziḍ ara sur, amek i s-qqaren, sur YouTube? Wallah, ma xedmeɣ-tt YouTube. Non, ur sɛiɣ ara, je suis pas actif sur YouTube. Et parce que ma teddifiziḍ sur YouTube, c'est-à-dire c'est problématique nekkni. Fais attention leḥwayeǧ-akini, yezmer ad d-icetki yiwen, ad ak-yini dihin da, c'est ça le problème. Il faut que ce soit. Maɛlic, maɛlic, xas ur tpartajiḍ ara, akka twaliḍ keččini. Eh, bien sûr. Après, ad tesɛeddiḍ le message di live-inek. Bien sûr, d'accord, d'accord. Ad twaliḍ, y a pas de problème, je vais en parler. Voilà. Voilà. Eh ben, tanemmirt. Voilà, sinon, aql-aɣ mazal-aneɣ deg uxxam, on est confiné, sakin, acḥal kunwi lweqt, acḥal le confinement ɣur-wen, acḥal ara teqqimem? Wallah, c'est indéterminé, monsieur Belkacem, isem-is, oui, hein. Qqaren, walaɣ la conférence de presse, pour le président, on espère reprendre les vols internationaux, la fête, le Pâques, c'est-à-dire le 12 avril. Oui, oui. Mais rien n'est officiel. Rien n'est clair. Rien n'est clair encore. Mazal, mazal. Ah, d'accord. Ncallah ad d-tefsus ddeɛwa, ad iqerreɛ Rebbi lebla-yakini i d-yeɣlin fell-aneɣ akk. Eh, bien sûr, bien sûr. Sinon, isem-is nekkni, lhemm-nneɣ ameqqran, c'est beaucoup plus i tmurt, ncallah, ncallah tamurt-nneɣ, ils vont s'en sortir si lmeḥna-yaki. Absolument. Et tout le monde est inquiet. Anɛam? Tout le monde est inquiet ɣef tmurt, bien sûr, anda yebɣu iruḥ yiwen, nesɛa akk iẓuran i tudrin, et cetera. Donc on est inquiet, bien sûr. Ah, bien sûr, effectivement, oui. Voilà, isem-is, ttsellim akk ɣef arrac n Leqbayel-nneɣ. Merḥba, sslam-ik. Tanemmirt-ik, a Sufyan. Merci beaucoup. Yusef, Yusef. Yusef, Yusef, semmeḥ-iyi a Yusef. Sufyan d win d-issawalen uqbel. Qqim di lehna, ṣaḥa. Ruḥ, d wayeḍ. Tanemmirt-ik, ṣaḥa, merci. Voilà, tanemmirt, Yusef. Donc, i les États-Unis i d-issawel, i d-iwwi ɣef le coronavirus-akini. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ula d kenwi ad d-tekkim, aql-aɣ dakini, srid, aql-aɣ srid, nous sommes en direct, s ttawil-agi n Viber, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ yid-wen dakini, ma tebɣam ad d-tinim kra ɣef temsalt-agi coronavirus. Azul a Maǧid, lɛeslama-k. Amek tettiliḍ? Azul a Dda Muḥend, slam-ak i keččini, azul akk imsefliden, amek tettilim, ça va? Wallah, ça va, lḥemdullah. Amek, a Maǧid? Yella kra n wejdid? Il y a un bilan normalement tameddit-agi i Fransa. Il y a un bilan, justement, ça présenter un petit bilan, et ensuite après, les conseils. D'accord, vas-y, alors. Donc, il y a des différences, dagi, a Dda Muḥend, selon le directeur général de la santé, donc, il y avait exactement 37 575 cas confirmés, il y a 4273, c'est-à-dire en réanimation, oui, 17 620 hospitalisés, donc, soit 34% moins de 60 ans et 58% entre 60 et 80 ans. Donc, llan 6624 n wigad yeḥlan, donc, di sbiṭar. Llan 2314 décès, donc, rnan-as-agi par rapport à yiḍelli, donc, tewweḍ 2314. Oui, oui. Après, a Dda Muḥend, donc, il y a, donc, il y a exactement 640 589 cas contaminés au monde. 29 848 n wigad yemmuten le monde ɣef tikkelt, yeɛni. Donc, oui, hata le bilan, a Dda Muḥend, i d-fkan. C'est important. Après, le Premier ministre tameddit-agi, donc, yenna-k, voilà, yenna-k à partir du mois d'avril, yenna-k les 15 jours-agi, kamel le 15 avril, yenna-k seront très difficiles par rapport à les 15 jours-agi nesɛedda akka tura. Iɛeddan akkagi. Oui, oui. Après, daɣen, dagi, le département 93, daɣen, il y a un problème, c'est que les hôpitaux ččuren, donc saturés, donc commencent à évacuer les patients, dagi, à travers l'Île-de-France, donc, le département, on a deux, je crois, les cas. Voilà. Oui, c'est important, hein. Après, le conseil, a Dda Muḥend, donc, voilà, donc, ad qqimen deg yexxamen-nsen ur tteffɣen ara, donc, telha ad dduklen, l'union et tout ça, absolument, donc, ad myaqamen, ad myesfehmen, mais ça, yiwen problème akked yiwen, kagata, donc, yelha ad demanden ssmaḥ, kul yiwen yettcettuḥ lḥeqq-is. Oui. Donc, ad ḥadren iman-nsen, axaṭer ma tura annect-agi akk, lmeytin akk le monde entier, donc, c'est un problème, ad k-d-iniɣ, axaṭer, wallah, rien à dire, hein. Donc, ilaq ad ḥadren iman-nsen, ad myesfehmen, afus deg ufus. Win tin lḥaǧa tesken i wayeḍ, ad msamaḥen, ilha ssmaḥ. Akken i k-yeqqar winna, yiwen ufus yekkat rrkuf. Donc, ilaq sin ifassen, tayet, tayet. Ncallah, s wawal xir ay yilin. Donc, d ayagi sɛiɣ ad d-iniɣ a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik. Rebbi qqim deg uxxam, aɛṭakum ṣṣeḥḥa, donc ad nkemmel diɣen, ad neǧǧ amkan i wiyaḍ. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, imi d-tessawleḍ a Maǧid. Beslama. Aya, beslama. Beslama, tanemmirt i Maǧid, d ṣṣeḥ, qqimet deg uxxam-nwen, qqimet deg uxxam-nwen. Azul. Allô. Azul, lɛeslama. Mselxir a Dda Muḥend. Lɛeslama, aniwa? Nekkini d Ɛmer si Paris. Ɛmer si Paris, lɛeslama-k a Ɛmer, ça va? Amek i tettiliḍ, ur k-yuɣ wara? Ça va, aql-aɣ on se maintient, akken qqaren, on résiste. Bon, c'est la première fois i d-ssawleɣ, mais teɛǧeb-iyi l'émission-agi txeddmeḍ akka, wallah teɛǧeb-iyi. Wallah, eh ben, ṣaḥa, merci, ça nous encourage. Imi ara ɣ-d-tinim akkagi, awal akkagi, ça nous, voilà. Wallah, wallah, teɛǧeb mliḥ, wallah. Eh ben, tanemmirt-ik, merci, ça nous encourage, mi ara d-teqqimem yid-neɣ ula d nekkni, ça nous fait plaisir, c'est pour ça i tt-nxeddem d'ailleurs, hein. Alhamdulillah, wallah. Wallah. Wallah, ar ma k-walaɣ akkagi, wallah, ar ferḥeɣ, ma k-selleɣ akkagi, thedreḍ ɣef la JSK, thedreḍ ɣef, vraiment. Ad k-iɛuzz Rebbi, tanemmirt-ik. Ṣaḥit. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ keččini akkit ɣef wayagi d-iḍerrun akkit? Allô? Allô? Allô, oui, oui, ad k-nsell. Ad k-nsell. Allô? Allô? Allô, oui, oui, ad k-nsell. Yekkupi. Ay, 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 yekkupi. Malheureusement, yekkupi. Ay, pour une fois i d-yessawel, yekkupi. Je suis désolé. Ar ɣur-k i tekkupi, hein? C'est dommage, hein? Voilà. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tawim awal, llan kra n leḥwayeǧ balak, nebɣa ad d-nawi fell-asent, ass am ass-akini, n 28 meɣres, donc, Yewweḍ, leɛfu Rebbi, le colonel Ɛmiruc, ad t-yerḥem Rebbi, akked netta, akked Si Lḥewwas. D asim ahat ilaq ad ten-id-nesmekti, le colonel Ɛmiruc akked Si Lḥewwas, yeɣlin nutni akked d yirfiqen-nsen deg unnar n lḥerma, di tama n Ǧbel Tamer waqila, isɣaren, di tama n Busɛada. Ad ten-yerḥem Rebbi. D asmekti kan, Ɛmiruc Ayt Ḥemmuda ilul i 31 Tubeṛ 1926 i Tasaft Ugemmun. U donc, yewweḍ leɛfu Rebbi, leɛmer-is 32 lesna, yeɣli di tegnit n lḥerma, au champ d'honneur, ad t-yerḥem Rebbi, u ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Yella yid-s werfiq-ines, le colonel Si Lḥewwas, ilulen netta deg useggas 1923, deg umkan umi qqaren Mcunec, di Les Aurès, ula d netta yewweḍ leɛfu Rebbi 26 kan iseggasen di leɛmer-is. Ɣlin di tegnit lḥerma, ils sont tombés au champ d'honneur. C'est l'occasion ad d-nesmekti u ad netṛeḥḥem ɣef lerwaḥ-nsen. Voilà. Samir Sadou. Rebbi ad d-awen Saɛid, ad neḥmed Rebbi, ad t-neckeṛ akka wala kter, i kunwi labas? Wellah, ça va, lḥemdullah, amek akkit? Lḥemdulillah, wellah, lḥemdulillah, a Dda Muḥend Saɛid, aql-aɣ am nekkni, am lɣaci, un peu partout di le monde. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, wellah, ar akken. D ṣṣeḥ, c'est une réalité. Wellah, on essaie de faire de notre mieux, a Dda Muḥend Saɛid, nettessi ad nili utile ciṭuḥ i lmujtamaɛ, toujours, ama s wawal, ama s tikti, ama s le geste, ama s wayen nniḍen. Absolument. Neṭṭalab di Rebbi lmuɛina akked lmuqila, wama ayen nniḍen ad tihniḍ s ufella kan i yerna. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Yagi kan. A Dda Muḥend Saɛid, di leɛnaya-k ma tsemḥeḍ fell-i, il me semble, ilaq Ɛmiruc netta d Si Lḥewwas ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Normalement, c'est le 29, a Dda Muḥend Saɛid, i wwḍen leɛfu Rebbi. Allahu aɛlam. Le 29 neɣ le 28, wellah ma, j'ai pas fait attention. Mais ẓriɣ kan c'est la période. Tebɛed Rebbi, c'est le 20. Aywa, xila le 29. A Dda Muḥend Saɛid, ilaq c'est le 29. Tura, bon, ça reste akka tenniḍ. Ankwani i yemmuten, a Dda Muḥend Saɛid, il s'appelle Lhamel. Oui. D'ailleurs, yuzga-d a Dda Muḥend Saɛid Busɛada, mi ara d-teṭṭfeḍ abrid n Lǧelfa. Oui. C'est-à-dire la route entre Busɛada d Lǧelfa, mi d-dépasseḍ abaraj n la sortie n Busɛada, oui, sur une dizaine de kilomètres, ad d-tafeḍ apanneau yekteb Lhamel. D'ailleurs, a Dda Muḥend Saɛid, gar tacciwin, chaque année, ttmagareɣ-d di l'endroit-nni un véhicule 15, c'est un fourgon plein de, ama d irgazen, ama d tilawin, yiwwas nettṣir yid-sen dinna, neḥbes-iten-d akken i ubrid, nnan-d awdi nekkni, on a l'habitude, chaque année deg unebdu, nettas-d, nettẓuru amkan-nni, parce que a Dda Muḥend Saɛid, il y a un petit site deg umkan-nni i yewwḍen leɛfu Rebbi. Wellah. Ah, il me semble, a Dda Muḥend Saɛid, yeɛni, ḥacakum, lqacir-nsen, par exemple, même des boîtes n sserdin, la conserve. S wacu feḍren ass-nni Ɛmiruc netta d Si Lḥewwas, anta di le lieu-nni. Le lieu-yagi, voilà, le petit musée-yagi i sen-xedmen. C'est un point, c'est un endroit, bon, nekkini personnellement, skiddibeɣ ɣef rrwaḥ-iw ur t-id-ẓureɣ ara. Mais c'est un endroit, d'après le témoignage n werbaɛ-nni i k-id-nmuger, nnan-d chaque année nekkni nettruḥu nettẓuru. Quand même, voilà, c'est intéressant, amdan ma yebɣa ad iwet ddaṛ, yiwwas ad t-id-iẓer. Bien sûr. L'essentiel, l'endroit lui-même, a Dda Muḥend Saɛid, isem-is Lhamel. Lhamel. Lhamel atan deg ubrid, mi ara teffɣeḍ i Busɛada, ad truḥeḍ ar Ǧelfa, sur 10 kilomètres, ad tafeḍ apanneau yekteb Lhamel, ad tkecmeḍ syin. Oui. C'est quelque part dinna, ur zmireɣ ara ad préciser exact l'endroit. Oui, oui. Sinon, a Dda Muḥend Saɛid, dans l'ensemble, nniɣ-ak-id quand même, la, yenna-yas yiwen leɛwam, aql-iyi-d am bururu, yiwet tama tettaḍsa, yiwet tettru. D awal lɛali. C'est-à-dire, bururu meskin, a Dda Muḥend Saɛid, tellement yiwen yifer meqqer par rapport ar wayeḍ, donc yesɛa un complexe, mi ara ixezzer winna meqqren, il est satisfait, mi ara ixezzer winna mecṭuḥen, yettcomplexe meskin. Oui. C'est-à-dire, a Dda Muḥend Saɛid, yeɛni, un résumé de la journée quand même, nbuji akkagi ciṭuḥ. Aṭas n lɣaci quand même, a Dda Muḥend Saɛid, yeɛṭi-ten ṣṣeḥḥa, ils sont conscients et la respectent quand même, ama les mesures de sécurité, ama les mesures d'hygiène. Oui. Ass-agi, d'ailleurs, a Dda Muḥend Saɛid, même dagi au niveau n tudrin-nneɣ, par exemple, j'ai constaté belli ɣef 7 n tmeddit, tout a été fermé. Ama d les alimentations, ama 7 n tmeddit, ils ont obéi, c'est-à-dire, Voilà. Ar 7 n tmeddit, a Dda Muḥend Saɛid, zemreɣ ad k-d-iniɣ di la région-agi, j'ai parcouru un parcours à peu près de 7 à 8 kilomètres, kullec iɣelleq. Voilà. Mais toujours est-il, a Dda Muḥend Saɛid, yeɛni, zemreɣ ad xedmeɣ un petit constat sur deux villes dagi ar ɣur-neɣ. Ṭaric bad Rebbi, a Dda Muḥend Saɛid, quand même, llan lɣaci, doivent être encore sensibilisés. Quand même, nettaf des endroits regroupés, tmanya, 10, les jeunes, ad qqimen ad qeṣṣiren, on dirait ils prennent les choses à la légèreté, or que c'est vraiment faux. Xaṭer awufan Rebbi ass-agi, a Dda Muḥend Saɛid, awufan Rebbi nekkini d anfaɛ ara s-yiɣ ad anfaɛeɣ, mačči d lḍara ad ḍureɣ. Ma xedmeɣ-ak lmal i keččini, donc aql-i xedmeɣ-t même i urwaḥ-iw nekkini, malheureusement. D awal lɛali. Les opérations diɣen, a Dda Muḥend Saɛid, de solidarité quand même. Nekkni, au niveau du village, on a lancé une opération de solidarité, a Dda Muḥend Saɛid. Yeɛni tajmilt d tameqqrant, ama lɣaci n taddart i merra, c'est-à-dire c'est tout le monde qui ont contribué, c'est tout le monde ara ɣ-d-isawalen, ara qqaren on est à votre disposition. Yeɛni, ncallah, ad nili c'est un exemple même i tudrin nniḍen, neɣ i l'entourage i merra, ara nesɛeddi lmeḥna-agi, umbeɛd ayen nniḍen akka, hniḍ a Dda Muḥend Saɛid. Absolument. Il faut donner l'exemple, d ṣṣeḥ, il faut, Ad irḥem Rebbi lwaldin-ik, c'est-à-dire akka, hniḍ kul yiwen ad iseyyi balak ad ixdem ciṭuḥ wayeḍ, ciṭuḥ wayeḍ, ciṭuḥ, ad ma nufa yettwaxdem-d un tout. Absolument. Ayagi, sinon, a Dda Muḥend Saɛid, ad k-d-iniɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa keččini ɣef sacrifice-agi txeddmeḍ. Merci. Ttḥadar iman-ik, wa s-iniɣ i yimsefliden i merra, ttḥadaret iman-nwen. Bon courage, wa ken-iɛin Rebbi. Ṣaḥa, rḥem waldik aya. Ṣaḥit a Dda Muḥend Saɛid, ken-iɛin Rebbi. Tanemmirt i Samir Sadouk, donc, yesmekta-yaɣ-id la date exacte ɛla ḥsab-is netta, yenna-yak donc, yewweḍ Ɛmiruc yeɣli di tegnit lḥerma, ass n 29 meɣres, mačči d ass n 28 meɣres, akken t-id-newwi nekni, newwi-t-id ɛla kulli ḥal, kan s lɣawla, nnas ilaq ad t-id-nesmekti, ur nvérifié ara mliḥ, yeɛni, akkit, meɛna xas nessen, nekni icebba-d Rebbi 28 i yeɣli, donc, ass n 28, mačči ass n 29, akka i d-yenna Samir. Akken twala, u diɣen i ttarix, bon, ttarix officiel, mais kul yiwen ttarix-is, qqaren-d Ǧbel Tamer, gar Ǧbel Tamer akked, yella un autre mont dinna, di tama, rrif n Busɛada. Mais tanemmirt i Samir pour les précisions-agi. Donc il faut vérifier ula d kunwi, balak ad ɣ-id-sfehmem. Lmuhim, ass am ass n wussan akini, taggara n meɣres, yewwḍen, leɛfu Rebbi, yeɣlin di tegnit lḥerma, le colonel Ɛmiruc akked le colonel Si Lḥewwas, ad ten-iṛḥem Rebbi, ad ten-yeǧǧ Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, fkan idammen-nsen akken ad d-teḥyu tmurt akini, akken ad tili tlelli ɣef lɣaci, ad d-refden iman-nsen u ad ɛicen, axaṭer seddaw leḥkem n Fransa, teṣɛeb ɣef lɣaci, steqsiwt imɣaren ad awen-id-ḥkun, mu yi-tuminem ara. Voilà. Donc d wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, asawal ɣur-wen, ma yella wi bɣan ad d-issiwel, aql-aɣ srid, nettkemmil, aql-aɣ dakini en direct, ma tebɣam ad d-tawim awal, asawal ɣur-wen, siwlet-d s tilifun normal i axir. Wid i d-issawalen syakini, s tilifun syakini. Azul. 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 Azul, lɛeslama. Ayen ur tessawleḍ ara s Viber? Allô? Azul. Oui, sliɣ-ak lɛali. Il fallait ad tessiwleḍ s Viber. Ur fhimeɣ ara. Nniɣ-ak il fallait ad tessiwleḍ s Viber. Ah, Viber, ilaq-ak d Viber, oui. Ilaq ad tacceptiḍ numéro-iw, neɣ ala? Ah, non, siwel-d, tɛeddaḍ, y a pas de problème. Maɛlic, tura kemmel, kemmel. Kemmel awal-ik, kemmel awal-ik, kemmel awal-ik. Maɛlic, maɛlic, kemmel awal-ik. Tura dayen ṭṭfeɣ-k-id. D'accord, siwel s Viber, ihi. Tanemmirt. Twalam ticki s unnat, ça nous complique l'existence. Viber, temtem validé hina, ad iɛeddi yiwen, normal, voilà. Ur ẓriɣ ara wid Fuad Isiya, ad isiwel waqila, ur d-iɛedda ara neɣ ur ẓriɣ ara. Voilà, Fuad, anwa wagi i d-issawalen? Muḥ, anwa wagi? Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini srid, voilà. Nettkemmil. Azul a Fuad, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend, azul à tout le monde. J'espère que vous allez bien. Wellah, ça va, lḥemdullah. Atan ass-agi tqeɛdeḍ-aɣ-id, tmleḍ-iyi-d amek ara xedmeɣ l'OBS, ileḥḥu très bien, c'est bien. Il y a, avec plaisir, Dda Muḥend, c'est avec plaisir. Il y a encore de YouTube, il me signale qu'il y a des erreurs, d'autres erreurs. Oui. Mais je pense que déjà, mi ileḥḥu akkagi, c'est beaucoup. Voilà. Ouais, je pense que c'est au niveau de la connexion Internet. Oui, oui, ça doit être ça. Parce que l'ADSL, en fait, c'est, comment dire, il y a des pertes. C'est pas comme la fibre. La fibre, même si sur des kilomètres, oui, oui, tu perds pas le signal. Alors que l'ADSL, s'il y a beaucoup de monde qui sont confinés à la maison, oui, comme s'ils aspirent l'Internet. C'est-à-dire comme s'ils utilisent beaucoup Internet. Oui, oui. Après, le débit baisse, en fait. C'est pour ça. C'est lié, je pense, à cette période de confinement. Et justement, le signal de YouTube ne reçoit pas suffisamment de données vidéo pour assurer une diffusion fluide. Hata d acu i d-yettini. D'accord, d'accord, ça, merci, merci. Ça va, ça va, Dda Muḥend, ça va. Ula, ça va. Ini-aɣ-id d acu, amek i tettwaliḍ akk les bilans akkin dagi ɣur-wen, ɣur-neɣ, comment tu vois akk la situation? Ah, ben, la situation, aql-aɣ en plein confinement. Oui. Confinement, tout est bloqué, tout est toujours, il y a toujours le climat, tu vois, à l'extérieur, le climat de, tu vois que les gens, c'est vide déjà, c'est un peu triste. En même temps, les gens, ils sont tous avec des masques, on sent qu'ils ont tous peur. Voilà, donc ils ont tous peur d'avoir ce virus-là. Ass-nni belli, pour l'instant, la méthode pour l'instant qui marche le mieux dans le monde entier, oui, oui, il est apparemment efficace, c'est le confinement. Absolument. Wagina, voilà, pour les gens, yesɛan les familles, yesɛan les enfants, il n'y a pas mieux que la prévention. La prévention, c'est le confinement à la maison, vu qu'il n'y a pas de, pour l'instant, il n'y a pas de médicaments, il n'y a pas de vaccin. Ouais. Voilà, il faut pas aller plus loin que ça. Donc, il faut utiliser cette méthode qui est efficace, c'est le confinement. Donc, il faut éviter au maximum de sortir. Voilà, pour éviter d'avoir ce, voilà. Et puis, acu ad d-nini, ad d-nini belli, ncallah ad d-isers Rebbi, ncallah ṛṛeḥma-ines, ad d-ifk Rebbi ddwa sɣur-s. Absolument. Ncallah, lvirus-agi-na ur d-ittaweḍ ara, ncallah, le mois de Ramadan, ḥaca ma nɛedda kullec, ncallah. Ncallah, ncallah, ad yerfed fell-aneɣ lebla, Rebbi ad yerfed lebla fell-aneɣ. Voilà, comme ça, ad yuɣal, parce que je pense après cette période, oui, j'ai l'impression quand même qu'il va y avoir aussi une petite crise financière, je pense. Oui, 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 certainement. Yani, parce que je pense, il y a pas mal d'entreprises qui sont à l'arrêt. Ça va demander le temps, en fait, du temps pour que le monde entier se, comment dire, redémarre. Oui, oui. Parce que vu qu'on est dans la mondialisation, yani, tout est lié, les pays sont tous liés ensemble. Vu que c'est une crise sanitaire mondiale qui bloque un peu tous les secteurs, le temps que ça redémarre, ça va prendre un peu de temps aussi. Absolument. Donc, je pense que, voilà, il faut patienter, c'est tout, puis espérer que les jours meilleurs, donc, ils reviendront, voilà. Nekki ẓer d acu kukraɣ, ẓer d acu kukraɣ mliḥ, kukraɣ parce que nekni, tamurt-nneɣ, il ne produit pas beaucoup de choses, من غير le pétrole, ayen akk. Nekni le pétrole atan iṣubb-d s waṭas, ça va être dur, hein, ça va être dur, surtout pour les catégories faibles, et cetera. Ar zdat, ça va être vraiment dur. J'entrevois des, surtout les retraités, les gens qui dépendent pratiquement de l'économie, même l'économie. Tout va marcher. Sinon, les premiers à souffrir, c'est les retraités, les fonctionnaires. Il y a risque de, il y a risque, yani, les fonctionnaires, llan wid ara stixren, neɣ ma yella tkemmel lweḍɛiyya akkagi, hein, ça risque quand même, c'est un risque. Voilà. Et espérons que les choses vont redémarrer vite. Voilà, c'est ce qu'on souhaite. Il faut déjà, on espère que ça va passer, comment dire, cette période, cette épreuve, elle passe, yani, d'une manière, j'espère que elle va pas laisser trop de victimes, yani, qu'elle passe, yani, d'une manière, yani, absolument. Il y aura pas trop de dégâts, quoi. Voilà. Absolument. Et puis voilà, j'espère que ur tettḥaz ara personne. Et après, pour le redémarrage, je pense que ça va prendre un peu de temps pour redémarrer. L'essentiel, c'est que, voilà, j'espère que surtout tamurt-nneɣ, l'Algérie, inchallah, inchallah, inchallah. C'est vrai qu'il faut quand même varier les recettes de l'Algérie parce que c'est beaucoup plus sur le pétrole et le gaz et tout. Oui. On a beaucoup de secteurs qu'on n'a pas encore, comment dire, exploités. Oui. Mais ça a beaucoup de, comment dire, beaucoup de ressources naturelles, yani, en dehors du pétrole, comme l'énergie solaire, comme le, il y a aussi le tourisme aussi qui peut aussi apporter beaucoup à l'Algérie. Voilà, il faut diversifier les recettes et puis espérons que, inchallah, voilà, on espère tout le bien pour notre Algérie, on espère tout le bien pour le monde entier. Absolument. Et voilà. Et on dira sur ça, bonne soirée, et puis voilà. Tanemmirt a Fouad. Merci beaucoup, Midi. Merci a Dda Muḥend. Tanemmirt. Merci. Aya, bqa ɛla xir. Donc, akkagi, d Fouad di Lyon. Inchallah, rapidement, ad tɛeddi la crise akini. Inchallah, ad d-iffeɣ ddwa ara ifakken le virus akini ad t-yeḥbes deg umkan-is, wid uɣalen yimdanen ar lxedma. Nekni newwi-d iḍelli, surtout d Takfarinas i ɣ-d-issawlen di Lkanada, newwi-d ɣef tmurt, tamurt elle est laissée en jachère. Elle est laissée en jachère. Naṣer. Azul a Naṣer, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥ, azul akk imsefliden i d-isellen, imeddukal-nneɣ akk merra. Absolument, lɛeslama-k. De A à Z. Voilà, ok. Wallah, labas a Dda Muḥ, lḥemdullah. Lḥemdullah. Nekkini bɣiɣ kan ad xedmeɣ snat tiɣri a Dda Muḥ, ma yella c'est possible. Yiwet, bɣiɣ ad tt-id-xedmeɣ a Dda Muḥ, à tous les commerçants de la région Leqbayel, akk, si c'est possible, l'Algérie entière. Oui. Yeɛni, ma walan lɣaci ttaɣen lḥaǧa zzyada, ad s-yin, ad sen-inin i leɛnaya-nwen, awi kan ayen ara teččeḍ ssmana-agi, eǧǧ wiyaḍ diɣen ad awin. Wakken ixeddmen ara lkombrumuni, wakken diɣen win ara iruḥen ad ixdem di lbal-is belli ad yaf lxir i tḥuna neɣ i les supérettes. Oui. Mačči win ara yeṭṭfen kan ad yawi gerwaj qellal, ad yeččar takamyunat neɣ ẓriɣ ara. ad ttruḥun, ad sen-iniɣ ad ttruḥun kan s leɛqel, s leɛqel, ad yawi ciṭuḥ ass-agi, ad yečč ayen i s-yekteb. Nekni d ṣṣeḥ yeṭṭef-aɣ waṭṭan-agi, mais mačči yeṭṭif ara am les Européens a Dda Muḥ, mais quand même, nekni mi ara twaliḍ dagi-inek, i tḥuna yella lxir, lɣaci, akken qqaren nekni Alger, mačči melhufin. Mačči ččar, ččar, atan ad d-yas Remḍan, atan ad d-yas akka, atan. Non, s leɛqel ay atmaten, il faut ad tili ṛṛeḥma n Ṛebbi deg wulawen-nneɣ. Win i yebɣan ad d-yaɣ zeɛma, am akken i d-nniɣ tameddit-agi. Ma yebɣa abɛaḍ ad yawi zeɛma uqerruy-is ad yexdem, ad yawi 5 kilu n sskeṛ, ad yawi kan 2 kilu, ad yesɛeddi ssmana-nni neɣ acḥal ara yesɛeddi yis, ad yuɣal asmi ara yuɣal ad d-yaf diɣen, winna diɣen niqal i d-yettafen ara, asmi ara iruḥ ɣer la supérette diɣen ad d-yaf, ma akken i d-nniɣ. Mi ara ttaɣen les produits-nsen, il faut ad awḍen ar uxxam, ad ten-désinfectin avec une petite lingette, akkagi, tesɛa ciṭuḥ l'eau javel, ad ten-mesḥen, ma yella uɣen-d lḥaǧa, akkagi, les briques uyefki, neɣ lḥaǧa, neɣ taculliḍt, akken qqaren nekni tacekkart uyefki, ad tt-iḍeqqer daxel n waman n l'eau javel, ad tt-id-yessired, ad tt-yeǧǧ ad tekkaw, neɣ ad tt-id-yemseḥ. Diɣen bɣiɣ ad d-rnuɣ surtout tagi-inek, bɣiɣ ad, tis snat a Dda Muḥ, acu bɣiɣ, yeɛni, c'est une idée i d-yusan akka deg uqerruy. Oui, oui. Amer nufa les humoristes-nneɣ a Dda Muḥ, akka-gin-ak ad xedmen, ya lukan chaque soir, ad xedmen akka-gin-ak des vidéos en YouTube, wakken lɣaci ur ttxiqin ara, ad qqimen deg uxxam-nsen, ad ten-tabaɛen sur YouTube, zeɛma, ya lukan ad d-ḥkun tiqsiḍin, neɣ nesɛa, Allah ibarek, des humoristes, nesɛa les chanteurs, yezmer ad yexdem abɛaḍ les chanteurs en live, comme am akken i nwala Ccix Lounis Ayt Mengellat. Absolument. Donc, chaque soir ad xedmen une chanson akka-gin-ak, wakken lɣaci déjà ad xedmen qerray-nsen, ur tteffɣen ara, kul yiwen ad yeqqim deg uxxam-is, ad yeṭṭef l'internet-ines, ad yettabaɛ un chanteur neɣ un humoriste, ad qqimen, xas ad ḍsen, yelha, maɛlic, i wakken ad kksen akken qqaren nekni lɣebbina-nni, lɣemma-nni, i wakken ad ṭṭerḍiqen ara daxel, parce que Absolument. Mi ara teqqimeḍ akkagi deg uxxam, ad teqqimeḍ, teẓriḍ ad tbeɛzqeḍ, ad k-yesqeɛ, mi tzemreḍ, yemken ad tɛeggḍeḍ fell-as, neɣ ad tewteḍ, neɣ ad txedmeḍ lḥaǧa. Alors, iskifi ad d-iniɣ, yeɛni, amer nufa les humoristes-nneɣ akk, de temps en temps, mačči de temps en temps. Normalement, ad xedmen chaque jour, ad xedmen akkagi zeɛma tiḥkayin, tiqsiḍin, ad sseḍsayen akkagi ciṭuḥ lɣaci, ad kksen fell-asen, ad kksen, twalaḍ di Ṭṭelyan a Dda Muḥ, tous les bâtiments ad ffɣen ar ṭṭwaqi, ad ttɣennin, ad ttaḍsan, ad ttekksen ssakit ɣef wulawen-nsen, nwala i Fransa ttruḥun ar sbiṭar, ttruḥun ar sbiṭar, xeddmen, yeɛni, ayen i iwulmen. Alors, iskifi nekni diɣen, il faut que diɣen ad naf une solution, ad naf une solution i lɣaci-nneɣ i yettɣiman deg uxxam, wakken diɣen ula d nutni diɣen, yeɛni ad sulajen ciṭuḥ. Surtout les chanteurs-nneɣ a Dda Muḥ, Allah ibarek, nesɛa les chanteurs, nesɛa les chanteurs. Keččini, même keččini ma tzemreḍ, netta d umeddakel-nneɣ Idir Belayli, ad nettsellim fell-as ɛla kulli ḥal. De temps en temps a Dda Muḥ, xdem-as-id akkagi, ini-as ad ɣ-id-isawal, ad d-ixdem un petit interview. Xas netta ma yessen un autre chanteur, diɣen, tin-as diɣen, ma yezmer ad, llan imeddukal, llan iḥbiben n lɣerba, llan i tudrin, yeɛni ur tteffɣen ara, tura nttessi nsensibiliser lɣaci wakken ur tteffɣen ara, wakken kul yiwen ad yeqqim deg uxxam-is, kul yiwen diɣen, yeɛni, le confinement-agi ur yettḥussun ara a Dda Muḥ, akken i walaɣ timsal, u ma ɣelḍeɣ, astaɣfirullah, ma weqmeɣ, lḥemdullah. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, bqaw ɛla xir. Tanemmirt-ik, tanemmirt a Naṣer, merci beaucoup imi d-tsawleḍ. I les conseils-agi diɣen i d-tefkiḍ akkit, d lɛali-ten akken ma llan. Tanemmirt, donc, nettkemmil, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ srid, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini yid-wen. Asawaḍ ɣur-wen, voilà, d aya kan i nezmer ad t-id-nini, nvérifier, vérifier-d akka pendant ayen akini, ayen i d-yenna Samir, effectivement, c'est le 29, le 29 i yewweḍ, i yeɣlin i tegnit lḥerma Si Lḥewwas akked Dda Ɛmiruc. Donc nvirifyi-d, newwi-d kac ḥaǧa officiel. Ay coupé, n wid isawlen, ay coupé, voilà. Donc newwi-tt-id si la page officielle, la fondation Ɛmiruc Ayt Ḥemmuda, la fondation-ines, newwi-d ayen takini, voilà. Ad twalim dakini, yewweḍ leɛfu Rebbi Ɛmiruc, yewweḍ leɛfu Rebbi ass n 29, ass n 29 meɣres 1959, donc yewweḍ leɛfu Rebbi. Voilà, Ɛmiruc, le colonel Ɛmiruc. Ah, yettkuppi, ayen i tettkupiḍ, pourquoi, acuɣef i tettkupiḍ, Lyas yettkuppi, ur neẓri ara acuɣef yettkuppi. Ad d-yessiwel ad ikuppi. Donc, nniɣ-awen-d le chef la wilaya 3 historique, tamurt n Leqbayel, Ɛmiruc Ayt Ḥemmuda, akka d-yettbin dakini di tteswira-yakini, netta akked son aide de camp, umi qqaren Moury de Chemini n Sidi Ɛic, donc ṭṭfen tteswira-yakini deg useggas 1958. Donc, Ɛmiruc akka t-id-nnan dakini, donc la page officielle, la page Facebook officielle, la fondation, i s-ixeddmen la fondation Ɛmiruc, donc, yewweḍ leɛfu Rebbi, tegnit lḥerma, ass n 29 meɣres 59 di Ǧbel Tamer, akka t-id-nnan dakini. Mais nufa-t-id dans une source officielle belli ass n 28 meɣres, mačči 29 meɣres, tura takini, umbeɛd ad nuɣal ɣur-s abrid nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Voilà, nettkemmil. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tikim, aql-aɣ srid, aql-aɣ srid yid-wen, ma tebɣam ad d-tikim, asawaḍ ɣur-wen. Lmusiqa. Anda-tt lmusiqa? Tteswira-yagi tettwalim, taddart n Buzgan, At Wizgan, i xedmen un confinement, mačči ḥaca nekkni, aṭas n tudrin i xedmen akka. Azul ay Arezqi. Allô. Allô. Azul ay Arezqi, lɛeslama-k. Ça va, Dda Muḥ, ça va, labas fell-ak? Wellah, ça va, lḥemdullah, i kečči, ɣef ṣṣut-ik, eh? Awa, ṣṣut-ik, aql-ak am Dda Ḥmed Lḥerraci ass-agi. Ah oui. Aql-ak am Dda, awa. Ata ugiṭar, ata ugiṭar rrif-iw, ah. Awa, waqila Dda Muḥ, Dda Muḥ, waqila ddewreḍ di Zizu, ad tɛeggiḍeḍ, kečč n ssaxa. Waqila. Ad k-id-sekneɣ. Baba Dda Muḥ, baba kid. Ha? Twalaḍ-t-id? Ah, wah. Twalaḍ? Ça va, akmila. Ça va keččini, labas? Wallah, ça va, lḥemdullah. D amek? Lḥemdullah, wallah, lḥemdullah. Wallah, aql-aɣ. D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Amek ur teffiɣeḍ ara neɣ teffɣeḍ? Ur tetteffɣeḍ ara? Awa, kid, d axeddam, awa, d axeddam, a Dda Muḥ. Ah oui. Ur nesɛi ara repos. Ah, ur nesɛi ara repos. Akka, ɛin Rebbi. Ttḥadar iman-ik quand même, ah. Ah, acu ara txedmeḍ? Ma acu ara txedmeḍ? Ttḥadar, maximum. Eh, bien sûr, oui. Ttḥadar, maximum. Ah, maximum. Ttḥadar. Apa wala i d-hedder, qqim deg uxxam. Amek ad teqqimeḍ a Dda Muḥ, a Dda Muḥ? Asla. Yuɛer, yuɛer. Teqqimeḍ deg uxxam, asma, askar yefki ulac. Kirburen ulac. Amek ad teqqimeḍ deg uxxam? Ha? Obligé. Yesɛan rebɛa, xemsa igerdan deg uxxam, amek ad yeqqim deg uxxam? D ṣṣeḥ. C'est difficile. Amek ay iḥerrez iman-is? Yuɛer, yuɛer. Wi k-qqaren, qqar teqqimeḍ deg uxxam, qqar txedmeḍ akka, akka. Ruḥ deg umkan, xemsa igerdan deg uxxam, ad qqimeɣ deg uxxam. Oui. Awi-d les moyens. Les moyens, taskart ur yefka ḥaca ma tennuɣ fell-as, lbunya bac ad tt-id-tawiḍ. Yuɛer, yuɛer. Ilaq ad taẓeḍ. D ṣṣeḥ. 50, 60, ih. Ad d-heddren kan akka, ṣbaḥ Rebbi ad selleɣ. Chaque jour ad selleɣ. Uɣiɣ kan akin siwleɣ. Ǧǧiɣ kan, tagi, yečča-yi wul-iw, nniɣ-as ṣbaḥ ad siwleɣ. Ba ṣaḥa, merci. Mačči akka, ama theddreḍ akka. La ddwa, la walu, acu iɛawed? Ih. Oui. Ilaq ad d-tiniḍ la vérité. Ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, ad d-amuḥ d tazzla. Oui, oui, d ṣṣeḥ. Kilu n buren ulac, kilu n farina ulac. Oui, oui. Ass-a, sskeṛ d uyefki ulac. Ay, ddenya teɣleq. Oui, d ṣṣeḥ, yuɛer, yuɛer. Win yesɛan igerdan, kif s uqerruy-iw, neɣ win yesɛan xemsa, setta igerdan deg uxxam, amek ay yexdem? C'est un vrai problème, d ṣṣeḥ. Wigi ur ḥussen ara, wigi i d-iheddren akka. Lukan ḥussen, ma hedren-d akka. Non, tura, la, la, Dda Muḥ, i d-yesken kra n kasir, dɣa yettusli. Enfin, llan wid, peut-être, i tmura n berra, il y a pas de problème, les gens, ils sont organisés. Twalaḍ d acu i d-yenna Naṣer? Naṣer yeger-d, Naṣer. Aql-aɣ la capitale, aql-aɣ la capitale, a Dda Muḥ. Ana wlid Lezzayer. Ana wlid Lezzayer, wlid Lqesba. Fehmtni? Sskeṛ ḥlib ma kan. D ṣṣeḥ. Sskeṛ d uyefki ulac. Wigi d-iheddren akka, akka, akka. Ruḥ ma thedder mur lebḥer, thedder lehnaya. Arwaḥ tɛic lehna, tcuf lmizirya li ɛendna. Oui, oui. Yuɛer, yuɛer lḥal. Aya, bonne nuit a Dda Muḥ. Tanemmirt-ik, merci beaucoup mi d-tessawleḍ. Ttḥadar kan, a bima ur ddawar ara xir Tizi Uzzu. Awa, ur ddawar ara aṭas, awa, xaṭer. Aya, ok. Awa, ciṭuḥ kan ad uɣaleɣ, y a pas de problème. Ṣaḥa. Merci beaucoup mi d-tessawleḍ, ay Arezqi, Arezqi Buluɣin, dɣa mi d-yewwi ɣef winna, c'est vrai. Xẓer tura tteswira-yagi d-tettwalim akkagi, amek i iɛedda f iqerray n yemdanen bac ad d-issufeɣ balak d ssmid, balak d acu i sserbayen dihinna. D yiwet tteswira i d-iffɣen di internet. Ma d tteswira-yakini i d-tettwalim dakini, iceyyeɛ-aɣ-tt-id Samir, Samir, donc, Samir Sadux, ḥbib-nneɣ, ameddakel-nneɣ, gma-tneɣ n Buɣrib, donc yewwi-d lǧiha-ina, yetteddu-d, yettbin-d lebḥer, akken teẓram, aɣrib ad teffɣeḍ kan taqerruyt, la crête-nni, amek i s-qqaren, agni ccerqi, neɣ amek i s-qqaren. Umbeɛd, ciṭuḥ kan ad d-ibin lebḥer, umbeɛd lebḥer d aẓeffun, voilà, d tamurt tecbeḥ, akka d-tettwalim. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal, aql-aɣ srid yid-wen. Tteswira-yakini i d-tettwalim teffeɣ-d, donc tettbin-d taddart n Mḥagga, ula d nettat texdem un confinement, accès interdit sauf aux résidents. Akka d-tettwalim, nufa-tt-id di la page Facebook i d-yewwin ɣef wayakini, donc d Mḥagga, voilà. Mḥagga, normalement d taɣiwant n Iǧer neɣ Iǧer, voilà. I tama n Buzgan, voilà. Mačči ḥaca Mḥagga, aṭas n tudrin i ixedmen akkagi le confinement akini, donc voilà. Ẓriɣ ara anwi d-iceyyɛen un message dihina, yenna-d sya, waqila, ẓriɣ ara, désolé, d acu i d-yenna akka dihina. D aqdim, c'est un message d aqdim. Donc ẓriɣ llan kra ad d-issiwlen, ad d-inin, yettbin-iyi-d appel manqué, am ticki-kini ur ssawḍen ara ad d-uqmen, ad d-ssiwlen. Appel manqué, ttwaliɣ Rabaḥ, les USA, ttwaliɣ Elias Leroul, syan ad d-ssiwlen, ya Neǧǧam, ur ẓriɣ ara acuɣef ur d-ṭṭifem ara, Muḥ, diɣen dihina, aṭas tettsiyim ad d-ssiwlem, ur ẓriɣ ara, il faut insister, neɣ ur ilaq ara ad d-ssiwlem, ticki yella yiwen, ma yella yiwen ihedder yid-neɣ, c'est normal ur d-tettaṭṭafem ara i teswiɛt-nni. Donc, ilaq ad tessiyim ad d-ssiwlem ticki yella yiwen, voilà, ata Rabaḥ. Azul a Rabaḥ, lɛeslama-k. Azul a Rabaḥ. Allô. Un instant, un instant a Rabaḥ. Hop, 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 hop. Un instant. Azul a Rabaḥ. Tesleḍ-iyi-d? Tura selleɣ-ak-in, selleɣ-ak-in a Rabaḥ. Lɛeslama-k. Azul, azul. Amek i tettiliḍ, ça va? Aql-aɣ deg uxxam. Ttḥadar iman-ik, ur tteffeɣ ara. Wagi, ur tteffeɣ ara. Malgré, nekkni dayi, y a pas le, c'est-à-dire, il t'oblige pas à rester à la maison, mais il te demande de rester à la maison. Oui, oui, il n'oblige personne. Mais nekkni, les supermarchés, tiḥuna ldint, y a pas de... Y a pas de problème. Ah, si, il y a quand même, il y a des morts, hein. Le problème, c'est New York, le grand problème. New York, nwala les informations, New York, ça ne va pas. L'épicentre de coronavirus, c'est New York. New York, oui, oui, oui. Eh ben, alors, nebɛed cwiya ɣef New York. Oui, oui. Llan imuḍinen, llan widak yemmuten, beṣṣeḥ mačči aṭas. Mačči aṭas. Eh ben, ad ibɛed Rebbi fell-awen lebla. Parce que nekkni, on est à 6000 kilomètres de New York. Voilà, d'accord. Ah ouais, bien sûr, yebɛed. 6000 kilomètres. Le nombre yemmuten, les malades, c'est pas vrai, c'est faux. Wallah, amek? Eh, parce que c'est pas, bien sûr que c'est faux. Il peut pas faire des tests à tout le monde. Amek, sefhem-aɣ-id. Pour voir quelqu'un, s'il est vraiment contaminé, il se met test. Amek? Bac ad walin yiwen belli il est contaminé. Il se met un test. Ah oui, hein? Acuɣef? Mais bien sûr, même di tmurt, même di tmurt lekdeb. Qqaren-ak, il y a tant de malades, il y a tant, est-ce qu'ils sont testés? Mais acuɣef? Quel intérêt à cacher la réalité? Quel intérêt? Non. Non, non, il peut pas tester tout le monde, c'est pas vrai. Et tura, il faut avoir des preuves bac ad d-tiniḍ akkagi, neɣ xaṭi? Parce que bac ad twaliḍ yiwen yesɛa le coronavirus, il se met test. Balak d la grippe bark. Et tura, bon, bien sûr, il y a beaucoup de de beaucoup de cas, ad ak-inin, ils sont suspectés, mais umbeɛd font des analyses, ils sont négatifs, et c'est tant mieux, hein. Ah ouais, c'est pas possible. Surtout di tmurt. Di tmurt xeddmen, qqaren-ak 400 et quelques malades. Est-ce qu'ils sont testés ? Eh ben, oui, les chiffres i d-yeffɣen officiellement, akken ttannonsin i Fransa, i ttannonsin dakini, i ttannonsin i Marikan. Neɣ amek ara nexdem? Widak, wi iberraniyen ad ten-namen, d akud ur nettamen ara. Même il y a des analystes, des grands chirurgiens, meslayen, nnan-ak belli c'est pas vrai. Nnan-ak parce que pour savoir quelqu'un il est touché par le coronavirus, il se met un test. Alors qu'il peut pas faire des tests à tout le monde. Oui, mais enfin. Qqaren-ak, ma thelkeḍ, qqim deg uxxam. Oui. Ma yella c'est grave, ruḥ à l'hôpital. Oui, oui, oui. Bac ad ẓren yiwen yesɛa le coronavirus, yezmer un test, non ? Wallah ma fehmeɣ, yeɛni, la logique-inek, wallah ma fehmeɣ-tt. Surtout en Europe, deg l'Europe, deg Marikan, ils n'arrivent pas à tester tout le monde. Alors, la passe tamurt, tamurt-nneɣ, akken. Imi tura le test, xeddmen le test lorsqu'il y a des cas suspects, lorsque, xenzer la procédure, xenzer la procédure. Mais est-ce que 460 malades di tmurt, xedmen-asen les tests, les 400 ? Eǧǧ-iyi a Rabeḥ, eǧǧ-iyi a Rabeḥ ad ak-id-sfehmeɣ. Am nekni dakini, am kunwi dinna. Lorsque il y a un cas suffisamment aynat, ad t-ṭṭfen à l'hôpital. Sinon, ad s-inin, ruḥ ad teqqimeḍ, tu es confiné, qqim deg uxxam-ik, ur ttbuj ara, ur tteffeɣ ara, ma yella la maladie, elle se déclare, elle devient difficile, et cetera, parce que mbeɛd, il risque, amek i s-qqaren, ad s-teḍru, ur yezmir ara ad yesnuffus, aynat, dinna ad t-ṭṭfen à l'hôpital pour le traiter. Mais en attendant, ad s-xedmen les prélèvements, ad ten-ceyyɛen à l'Institut Pasteur, bac ad walin est-ce que il y a quelque chose qui dit belli c'est le coronavirus. C'est comme ça. Et le monde entier, akkagi. Fehmeɣ-k. Par exemple, en Espagne, par exemple, rnan-d 800 et quelques en 24 heures. Xedmen-asen les 800 tests, mais non, même les morts, j'ai entendu un chirurgien dire que c'est faux parce que les morts qui sont signalés, c'est les morts qui sont morts à l'hôpital, c'est tout. Les autres, non, ils sont pas comptés. Voilà, ma zemreɣ ad k-id-iniɣ. Wakini, c'est le point de vue-inek. Eh, bien sûr. Les morts, ceux qui sont morts à l'hôpital. Widak yemmuten, ufan des maisons de vieillesse, mmuten akk. Eh ben, eh ben. Widak qui sont pas comptabilisés. Acu ara k-id-iniɣ? Wakini, ur nekcim ara, nekni teẓriḍ, nekni, Rabeḥ, Rabeḥ, Rabeḥ. Notre souci, nekni, notre souci, nekni dakini, ma nxeddem l'émission akini, c'est d'attirer l'attention sur le danger que représente une akini. C'est tout. Tura, bac ad nḥaseb le chiffre, est-ce que d wiki neɣ kter neɣ qel, ad d-nefk kter n wiyiḍ. C'est comme ça. Ǧmaɛin. Ṣaḥa, merci beaucoup. Tanemmirt-ik, ad iḥareb fell-ak, ula d kečč, ad iḥareb Rebbi fell-awen akk. Déjà, timura, les superpuissances, atan ḥeṣlen. Eh ben oui, nwala des images de l'hôpital, dans un hôpital in New York, c'est vraiment, c'est Rebbi yid-wen. Ncallah, ula d kunwi ad yili yid-wen dinna di Marikan. Tanemmirt-ik. Merci. Bqa ɛla xir a Rabeḥ. Tanemmirt i Rabeḥ, ad iḥareb fell-awen Rebbi akkit, Leqbayel-nneɣ, aytmaten-nneɣ akkit, Izzayriyen merra, anda ma tellam, ad yebɛed Rebbi fell-awen lebla. Ncallah, ad ken-isellek, ɣef di lehlak akini, wa ɣ-isellek ula d nekkni dakini, xas akka le nombre ad t-nwali, c'est vrai, drus, mais d aṭas diɣenni, meqqer, meqqer déjà, 29 i yewwḍen leɛfu Rebbi, c'est triste, c'est triste, plus, voilà, le nombre de cas confirmés, wikini tura ilaq ad dawin, ilaq akka, ilaq akka, aṭas leḥwayeǧ, plus diɣenni les services hospitaliers atnan sous forte pression, c'est normal ad agaden, un petit manquement kan akka yezmer ad ten-yeṭṭeḥ lehlak, bɛid ccer fell-asen, nettmenni-yasen merra ad ibɛed Rebbi lebla fell-asen, d wakini i nezmer ad t-id-nini. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem. Voilà, justement, nufa-d tayenna-tt akini di Facebook. Une petite pensée pour le personnel de la santé. Voilà, donc, nebɣa ula d nekkni ad d-nsekki deg-s, une petite pensée pour le personnel de la santé. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tawim awal. Ma tebɣam ad d-tawim awal, surfet-iyi, la musique déclenchée s lemɣawla. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, aql-aɣ srid. Azul a Naṣer, tuɣaleḍ-d a Naṣer. Uɣaleɣ-d a Dda Muḥ. Ala, selamat. Waqil Dda Rezqi, Allah yesselmek, waqil Dda Rezqi yefhim ara acu d-nniɣ zgelli. Bɣiɣ kan ad t-sfehmeɣ ciṭuḥ i wakken ad yefhem. Nekkini mi d-nniɣ akken i zgelli, nniɣ-d ɣef tudrin. Tudrin a Dda Muḥ, ils sont organisés, keččini aql-ak d taddart, wigi i d-isellen, atnad akk d tudrin, mačči d temdinin timeqqranin. Absolument. Mi d-nniɣ ɣef tudrin, hedreɣ-d ɣef tudrin. Hedreɣ ara ɣef lɛaṣima neɣ les grandes villes-agi-inek. Ṣṣeḥ, parce que nekkni les grandes villes nxuṣṣ ciṭuḥ i ttrebga. Ula d nekkini aql-i, yeɛni, mi ara heddreɣ, i heddreɣ ara ɣef lɣaci, parce que nekkini zedɣeɣ à l'étranger. Nekkini mačči dagi i yi-gezmen timiṭ, gezmen-iyi-tt ula d nekkini dinna i Alger i tt-gezmen. Alors, kif mi ara heddreɣ, ad nehder, yeɛni, en général. Nekkini mi d-nniɣ zgelli a Dda Muḥ, keččini tfehmeḍ-iyi-d, même keččini, akken qqar, i k-yeǧǧa ara ad tfehmeḍ. I tudrin a Dda Muḥ, nekkni i tudrin, yeɛni, nettaɣ awal, nfehhem timsal tout de suite. Medden fehmen, ils sont, akken qqar, organisés a Dda Muḥ. D annect-agi i d-nniɣ, i wakken ad ifhem gma-tneɣ Arezqi belli, yeɛni, mi ara d-hedreɣ, mi d-iqqar netta akka, ẓriɣ belli lɛaṣima yella Buḥwaṣu. Ameɛna taḥkayt-agi n Buḥwaṣu, il faut kan nbeddel nekkni diɣen ṭṭbayeɛ-nneɣ. Mačči lǧar-iw yewwi-d tacekkart neɣ snat tcekkarin n siman, nekkni diɣen ad ruḥeɣ ad d-awiɣ snat tcekkarin n siman. Il faut que ṭṭbayeɛ-agi-inek, il faut ad t-nbeddel. Nekkini ma ɣelḍeɣ, walaɣ lǧar-iw yexdem xir-iw, il faut que nekkini ad syiɣ ad xedmeɣ am lǧar-iw ma yexdem xir-iw. Ayɣer nekkini, il faut que ma lǧar-iw yewwi-d 10 tcekkarin n uyefki, il faut que nekki ad d-awiɣ 15? Ma ur, il faut, ṭṭbayeɛ-agi-inek, il faut que ad ten-nekkes. Il faut que ad ntabeɛ amek i leḥḥunt tudrin, i wakken diɣen ad nawi lɛeqliyat-nni ar temdinin. Akkagi-inek a gma Arezqi, avec tous les respects que je vous dois, mais i wakken ad tfehmeḍ keččini, balak dinna lɛaṣima, yella lhamaǧ-agi-inek, wa yettalafa, wa ixeddem akka, wa yettaǧǧa ayefki i wayeḍ, wa akka, wagi-inek akk, ameɛna i tudrin ula ḥedd wagi-inek leḥwayeǧ-agi a Dda Muḥ. Tewwiḍ lḥeqq-ik, terbeḥ, ad d-yas lǧar nniḍen ad yawi lḥeqq-is. Wa akka, akkagi-inek i tleḥḥu ddunit. Ma yella tinna, yeɛni, akka, ur nufi ara akka, ur nufi ara akka. Bien sûr, ur tettafeḍ ara keččini. Parce que yella wayeḍ yewwi diɣen akter. Keččini ad tḥewwiseḍ ɣef kilu n wuren. Parce que wayeḍ yewwi snat tcekkarin. C'est normal, ur tettafeḍ ara keččini. Parce que lukan wayeḍ yewwi 2 kilos, keččini ad d-tafeḍ diɣen 2 kilos, wayeḍ ad d-yaf 2 kilos. Ɣef annect-agi-inek, il faut que nekkni, il faut que ad nbeddel ttrebga-nneɣ, ad nbeddel ṭṭbayeɛ-nneɣ, il faut que ad nelḥu amek i leḥḥun ddunit. Ma yella ur nessin ara, ad nwali amek i leḥḥunt tudrin-nneɣ, ad nsiyi, yeɛni, mi ara d-iniɣ mačči ɣef yiwen, en général, Yeɛni ccɛeb il faut akk ad ibeddel. Ana diɣen lḥirak-agi-inek i wakken ad tqeɛɛed tamurt, il faut que nekkni ara iqeɛɛden iman-nneɣ i wakken ad nqeɛɛed ddula-nneɣ. D annect-agi, ma ɣelḍeɣ, semḥut-iyi, yeɛṭikum. Non, d awal lɛali, y a pas de problème. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Tanemmirt i Naṣer, yenna-d son point de vue, voilà, hein, on peut pas, kul yiwen ad d-yini ṛṛay-is, amer d lebɣi, kul yiwen ad d-yini ṛṛay-is, u xlaṣ, hada ma kan, y a pas de, y a pas, y a absolument rien, ma yenna-d yiwen le point de vue-ines, wayeḍ ad d-yini le point de vue-ines, bla ma nḥewwes ad nuqem, ad nesseḍlem yiwen neɣ ad neǧǧ wayeḍ. Voilà. D wagi kan i, donc, i zemreɣ ad t-id-iniɣ, asawaḍ ɣur-wen, nettkemmil, ad nkemmel akkagi yid-wen, alamma tewweḍ uneṣ, mazal-d 10 dqayeq, umbeɛd ad neḥbes. Asawaḍ illi srid seg Tizi Wezzu, micro ouvert, en direct de Tizi Wezzu. Tzemrem ad tessiwlem ar 07 72 13 88 88. Viber. Allô, allô. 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 Lɛeslama, aniwa? Muḥ. Lɛeslama-k, aniwa? D Kamal si Fransa. Kamal si Fransa, lɛeslama-k a Kamal, ça va? Oui, ça va, alhamdoulilah, keččini? Aql-aɣ, aql-aɣ, aql-aɣ fidèle au rendez-vous. Aql-aɣ yid-wen. Amek i d a Dda Muḥ, ça va, ok, voilà. Wallah, alhamdoulilah, twala fell-awen, ula d kenwi, amek i tettilim? Ad k-selleɣ ara bien a Dda Muḥ. Anɛam? Ad k-selleɣ ara bien. Ah, ben, nekk selleɣ-ak-in très bien. Ini-aɣ-d d acu i tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Aniwa akkenni, anwa d-nni? Nekk amek tettili tmurt? Anɛam? Amek tettili tmurt? Ah, tamurt neḥka-d, newwi-d déjà. Ad d-nɛiwed s wadda, neɣ amek? Tura, am ttakuniktiɣ. Anɛam? Am ttakuniktiɣ. Wala ma fehmeɣ-ak-in, ur k-in-fhimeɣ ara. Am ttakuniktiɣ. Ah ouais, eh ben, ur zmireɣ ara ad k-id-ɛiwdeɣ l'émission weḥd-k. Je suis désolé. Ah ouais. Eh ben ouais, là, c'est le principe, Allah ɣaleb. Donc, voilà. Asawaḍ ɣur-k, ma yella kra i d-tiniḍ. Aql-a newqeɛ dagi, c'est tout. Newqeɛ dagi, am comme hier. Ah, obligé, d taki, Kkes isem n lmerḍ-agi. Ad d-ifk Rebbi, ad d-ifk Rebbi lehna, ncallah ad yerfed lebla-yagi-nni fell-aneɣ, fell-awen. La, sidi, newqeɛ, aql-a newqeɛ, uxxam, ur nxeddem la walu, ur nettbuji. Bien sûr, mais ṣṣbeḥ, ṣṣbeḥ, teffɣeḍ kan juste pour faire des commissions d uɣaleḍ. Il faut se préserver, hein. Ouais, ouais. Après, est-ce que deg uxxam kan akkenni, rebelote, donc, jusqu'à quand, ẓriɣ acḥal, balak se prolonger daɣen 2 semaines, jusqu'à le 15. Oui. Yezmer lḥal ad tṭewwel daɣen, ur ẓriɣ ara. De toute façon, c'est pas facile du tout. Oui, oui. Non, fehmeɣ-k, c'est très dur. C'est très dur. Même vous, ass-agi, waqila txedmem à partir d'aujourd'hui, waqila à partir de 19 heures, ça me couvre-feu, waqila. Enfin, c'est un confinement. Qqaren-as couvre-feu parce que il ressemble au couvre-feu, bien sûr. Mais mačči d ayennat, mačči d couvre-feu, axaṭer ma yella le couvre-feu, c'est am ticki d leslaḥ, yezmer ad d-itiri fell-ak. Wakini xaṭi, c'est un confinement, non, c'est pour, non, non, c'est pour dire belli c'est interdit, c'est tout. Non, de toute façon, ma ufan-k-id ccɣel, ad k-seqsin anda truḥeḍ, ad k-d-ɛeggnen. Voilà, ad k-beḥten, akken qqaren, lbeḥt, ad k-beḥten, acuɣef, akken un avertissement. Voilà, u balak, il y a risque d'amende, on sait pas, leḥwayeǧ-akini. Waqila sliɣ-d, waqila ass-agi, asmi rnan-d cɛal akka, waqila dinna, 45 neɣ acḥal akken. Ih, rnan-d 45 nouveaux cas, ih. Mais llan wid yeḥlan, llan wid yeffɣen. Llan wid yeḥlan, 31 i yeḥlan ffɣen-d. Voilà. Ya sidi. Mais cbiɣ bedda mumkin les gens-agi, les décès-agi, cbiɣ c'est des gens âgés, c'est des personnes âgées, sɛan des problèmes de santé, des maladies chroniques. Wallah, ma zemreɣ ad ak-id-iniɣ, il y a pas de détails, ur d-ttaken ara des détails. Donc, je peux pas vous dire. Nekki fkiɣ-d ce qui est, ayen d-yeffɣen de façon officielle, fkiɣ-t-id, u xlaṣ. Je peux pas m'avancer ad ak-iniɣ est-ce que d wid yesɛan des maladies chroniques neɣ ayen, parce qu'on voit yiwen 65, wayeḍ 84, wayeḍ 45. Et nous, voilà, c'est des hommes akken ma llan. Oui, mais 45, Adam, oui, il était en Espagne, parce que l'Espagne teḥma ddeɛwa dinna, cwiya dinna. Eh, teḥma ddeɛwa, voilà. C'était trop tard un peu, voilà. Et voilà. Et on voit pas des jeunes, trop de jeunes, يعني, les décès. Ah oui. Ah non, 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 on voit pas trop de... C'est à partir de 55 ans, après c'est 65 ans, 68, 78, 80. Franchement, la jeunesse, c'est rare, 1%, hein, 1%. Voilà. Ouais, msakit, d imɣaren akk, msakit, d imɣaren, ah oui. Mais en Italie, en France, en Espagne. Et c'est normal, imɣaren, ils sont fragiles déjà. Imɣaren, ils sont fragilisés par les maladies, sɛan d'autres maladies. Voilà. Allah, ma d acu lmerḍ-agi, ad nxemmem-as le calcul. L'âge. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Aya. Aya, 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 bqa ɛla xir. Ṣaḥa. Aya, bqa ɛla xir. Voilà, donc pratiquement newweḍ-d ar taggara n tedwilt, on a essayé de, ad ken-nerǧu bac ad d-tawim awal. Uqbel ad nfak, bɣiɣ ad d-sɛeddiɣ d acu i d-yenna zgelli Naṣer, Naṣer At Wakli, normalement yewwi-d awal zgelli, bɣiɣ ad t-id-nɛiwed, ad nfak yes, ad s-id-nsel d acu i d-yenna. Yenna-d, yewwi-d awal, yessawel-d zgelli. Donc, ad s-nsel i Naṣer. Brahim, je suis désolé, ça y est, on passe ar dina, ɣelqeɣ le Viber, donc ur zmireɣ ara ad k-id-ṭṭfeɣ, sina Brahim. Donc, nniɣ-awen, ad s-id-nsel i Naṣer d acu i d-yenna zgelli. Bon, lɛeslama-k a Naṣer, ça va? Ṣaḥit a Dda Muḥend, ṣaḥit. Aywa, amek? Amek, Naṣer At Wakli, ha? Bac ad tfehmeḍ. Naṣer At Wakli, At Wakli, donc, n At Wizgan. Anɛam, anɛam. Xyar n At Wakli, bien sûr. Ssawaleɣ-ak-in deg yiwet. Anɛam? Nniɣ-ak-in ssawaleɣ-ak-in deg yiwet, deg yiwet. Ah, eh ben, lɛeslama-k, teẓriḍ belli on est en direct, hein, nxeddem une émission, c'est pour ça que tessawleḍ. Ah, ben, ḥṣiɣ belli en direct a Dda Muḥend. Ah, ben, très bien, lɛeslama-k, ça va? Ah, ad k-isellem Rebbi, ad k-iɛawed Rebbi. Ah, ben. Acḥal n iberdan i k-ssiwleɣ, ass-agi yettferḥ lḥal aṭas, waqt-agi i nella akka Dda Muḥend, aql-i ssawleɣ-ak-in. Ah, ben, lɛeslama-k. Bac ad d-nemmeslay cwiṭuḥ ɣef lḥala-agi yellan akka tura. Bien sûr, bien sûr, asawaḍ ɣur-k. Asawaḍ ɣur-k, d acu tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, mreḥba yes-k. Ṣaḥit a Dda Muḥend, ṣaḥit, ṣaḥit. Nekkni tura aql-ik tura d lḥala-agi yellan akka Dda Muḥend, ilaq lɛebd ad yili, ad iḥder mliḥ ɣef yiman-is, ɣef lwacul-is, ɣef yiḥbiben-is. Absolument. Akka neɣ xaṭi? Ah, d awal lɛali, d awal lɛali. Lweqt-agi a Dda Muḥend yeṣɛeb mliḥ. Absolument. Nekkni s lɛibad, llan wigad yettḥadaren, llan wiyaḍ ur ten-id-tecqi ara lḥal. Stehzayen. Llan wid yestehzayen, llan wid yestehzayen, ah. Aṭas i yestehzayen a Dda Muḥend, lḥala-agi i nella akka a Dda Muḥend tuɛer mliḥ. Absolument. Tuɛer mliḥ, yerna nekkni llan lɛibad ur ttagaden ara Rebbi, tteffeɣ-iten leɛqel. Akka neɣ xaṭi? Absolument. Oui. Aṭṭan-agi a Dda Muḥend yeṣɛeb mliḥ. Nekk aql-i le domaine ɛla kulli ḥal. Oui, oui. Oui, oui. Mais tura neffeɣ-d ciṭuḥ la retraite, donc nekk xedmeɣ anesthésie réanimation. Akka. Voilà, ben, ad k-iɛin Rebbi. Absolument. Ṣaḥit, mais ffɣeɣ la retraite, ṣafi tura-agi, aseggas-agi yella akka en retraite. Ad k-d-iniɣ lḥaǧa a Dda Muḥend, deg wass n letnayen iɛeddan, lundi passé, ur ffiɣeɣ ara même pas dqiqa ar berra. Voilà. Trespectiḍ ma kac. Ana? Trespectiḍ akken ilaq, ayen. Nniɣ-ak-id a Dda Muḥend, deg wass n letniyen iɛeddan, armi d ass-agi. Oui. Ar ass-agi, am nekk, am arraw-iw, ur nesɛi ara deg uxxam. D lɛali, d lɛali, akken iḥafeḍ Rebbi. C'est une bonne chose. Iṣɛeb mliḥ lḥal a Dda Muḥend. Mi lɛibad ur ttḥadaren ara a Dda Muḥend. Ay Dda Muḥend. Aql-i twalaḍ acu yellan i lɣerba. Oui. Akka, yeɛni, semḥ-iyi, ha? Non, mais, akka Fransa, am Ṭṭalyan, nutni, ils ont pris la chose à la légère. Nekni diɣen akka, tura, lweqt-agi, ur s-nefki ara lqima i lḥala-agi. Teṣɛeb mliḥ a Dda Muḥend. Absolument. Oui. Atan i Fransa, c'est l'Italie, ils ont appelé tous les réanimateurs qui sont en retraite, les paramédicaux, merra, a Dda Muḥend. Voilà. Nekni ur nesɛi ara a Dda Muḥend les moyens. Ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, ur nesɛi ara les moyens. Oui. Nekk sɛiɣ iḥbiben-iw tura actuellement i lxedma, les bavettes ur sɛin ara a Dda Muḥend. Akka neɣ xaṭi? Voilà. Les bavettes-agi, nitni xeddmen akkenni, bac ur tettili ara l'infection, ur tettili ara la contamination. Oui. Nekk, tagi ad ruḥen ad d-aɣen i tḥanut neɣ lḥaǧa, aql-i llan iḥbiben-iw akka i d-ssiwlen, ur d-sliɣ même pas. Voilà. Ṣṣeɛb mliḥ a Dda Muḥend. Ncallah kan, ncallah a Dda Muḥend, ad k-d-iniɣ lḥaǧa. Ttmenniɣ lḥaǧa a Sidi Rebbi, lǧiha-nneɣ, la Kabylie, ur tettruḥ ara. Ncallah. Absolument. Lxaṭer nekni tmurt ur nesɛi ara a Dda Muḥend. Absolument. Aql-i ssawaleɣ, aql-i kul daymen ssawaleɣ ɣer tmurt. Oui. Normalement, ils ont respecté les normes ilaq. Absolument. Wala aṭas n tudrin, dɣa tura, waḥed n ssaɛa-yagi i télécharger une photo, dɣa taddart-ik, taddart At Wizgan, anda xedmen un confinement, j'espère, yeɛni ad xedmen akkit akkenni, ad respectin, parce que c'est dangereux. Ma yebda, ma yebda, ad tt-iqil Rebbi. C'est vrai, c'est terrible. Ad walaɣ ara Dda Muḥend, ad tt-iqil Rebbi, ad tt-iqil Rebbi. Ad tt-iqil Rebbi. Nekni i Wizgan, normalement, akken ay d-nnan lwacul, parce que llan waytma di Madina, iḥbiben-iw, aṭas i mi ssawaleɣ akkit, je les ai sensibilisés bac ad respectin lḥala. Absolument. Ad ḥadren iman-nsen, parce que nekni ur nesɛi ara les moyens a Dda Muḥend, surtout lǧiran-nneɣ. Axi, lǧiran-nneɣ, ur nesɛi ara les moyens a Dda Muḥend. Akka neɣ xaṭi? Absolument, absolument. Axuya, ad d-yefk Rebbi ssaɛa lxir. U tanemmirt a Dda Muḥend, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Lxedma-agi txeddmeḍ akkagi, ad k-ibarek Rebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend. Ncallah, merci beaucoup, imi i d-tessawleḍ, imi i d-tekkiḍ yid-neɣ. Tanemmirt-ik, aya, bqa ɛla xir. Ad sellimeɣ akk ɣef ṣṣḥab n Buzgan akken ma llan. Ṣaḥa, merḥba, slam-ik, ncallah, ṣaḥa. Tanemmirt-ik. Ṣaḥa, ṣaḥa a Dda Muḥend. Aya, sslama. Ṣaḥa a Dda Muḥend. Qqim lehna. Ruḥ d wayeḍ, voilà, kul ḥaǧa. Tanemmirt i Naṣer. Donc, c'est un enregistrement, yessawel-aɣ-id zgelli déjà. Donc, nenna-yas ad t-id-nɛiwed akkagi, bac ad s-id-teslem akkagi tura, bac ad d-yekki di tedwilt akini. Malheureusement, le son, il est mal enregistré, imi nɛawed npiki-t-id. Donc, voilà. Yella Brahim Babousi, Brahim, ma tebɣiḍ ad tṣebreḍ, ad d-ɛiwdeḍ, ad fetḥeɣ Viber spécialement pour toi, ad ak-id-fetḥeɣ le Viber, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ. Mais d acu ilaq ad d-ɛiwdeḍ. Voilà. Ɛiwed a Brahim, surtout yebɣa ad d-yessiwel en appel vidéo. Dqiqa, a Brahim, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ. Voilà. Iruḥ Brahim, Brahim ad d-yessiwel. Siwel-d a Brahim, asawaḍ ɣur-k. Voilà. Voilà. Azul. Azul a Dda Muḥ. Ala, sslamak, ça va? A Dda Muḥ. Wellah, ça va. Amek a Brahim? Ad d-yefk Rebbi, yecfa imuḍan. Alḥemdulillah a Dda Muḥ. Alḥemdulillah, ɛmi lweqt-agi, Allah ma tessefraḥ a Dda Muḥ. Wellah. Dagi lḥeq 108 mmuten. Amek? Lḥeqen dagi 108 i yemmuten dagi tura. Ah oui, hein? Imuḍan 7641 ass-agi. Ansa d-tessawaleḍ a Brahim? Est-ce que Istanbul? Istanbul, Brahim Istanbul, toujours. Racid, ad k-id-ṭṭfeɣ. Ad k-id-walin ar dagi. Mi ilaq ad tqerrbeḍ ciṭuḥ, ad tṣubbeḍ cwiya bac ad d-ibin wudem-ik bien. Voilà. Voilà. Akkenni c'est bon. Akkenni c'est bon. Amek a Brahim, amek, acḥal i d-nḍebbeḍ leɛfu Rebbi dinna? 108. Eh, ba, ad ten-iṛḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. 108 u 7741 d imuḍan. D imuḍan, confirmé, oui. Aṣḥab-agi n ccrab, ɣelqen kullec. Kullec, ah. Interdit, la wilaya, la wilaya interdit ad telḥu. Oui. Ma dagi, la wilaya anda tzedɣeḍ, ad teffɣeḍ libre, ad teffɣeḍ libre, ad tcemmuḍ, ad teqḍuḍ, ad truḥeḍ, non, ɛadi. Ma txedmeḍ, mais dans supérette, ma truḥeḍ ɣer supérette ad teqḍuḍ. Tkecmeḍ ar daxel 15, 15. Voilà, c'est dans l'ordre. Ad kecmen 15, ad qḍun, ad ffɣen, ad kecmen 15 nniḍen. Twalaḍ? Oui. Sɛan kul yiwen s tiki-ines. Mais est-ce que ma tleḥqeḍ, amek? Est-ce que lɣaci ttrespektin l'ordre-nni? Ils sont disciplinés dinna? Ttrespektin, kul yiwen, wa d lḥeqq d lmut. Ah oui. Respecté, wa d lmut. C'est-à-dire, mačči akka am nekkni ɣur-neɣ, akka d-nwala tteswira zgelli, yiwen yuli sufella iqerray n yemdanen. Xaṭi. Walaɣ, walaɣ, dagi kulci yettrespekti a Dda Muḥ. Dagi même lɣaci, transport mi yewwi ara s ukamyun deg zdat, ur deg yiḍ rnu xedmeɣ agent de sécurité dagi. Bah oui. Restaurant, ttḥassaɣ restaurant-agi. Bah, d lɛali. Imi ulac, ɣriben akk a Dda Muḥ, ɣriben akk, i yenṭerren, ṣḥab-agi n Fransa, l'Italie, ṣḥab-agi lɣerbi n wadda, ad yili Rebbi yid-sen. Ah oui, hein. La, ad yili Rebbi yid-sen. Bah oui. Wallah, ad yili Rebbi yid-sen, di ayen ḥeqq Rebbi iḥussen. Qeṣreɣ akked mmi-s yelli ɣer Fransa, ɣer-i-d aql-i 17 n yum tura, ur d-ffiɣeɣ ara. Nniɣ-as amek ɣef lmut, nniɣ-as dagi mmuten 108, ini-d dagi bla leḥsab, ini-d kul ass. Bah oui, qwan dihin. Ini-d dagi yerreq-asen leḥsab. Nniɣ-as, la, 17 n yum agi d-yeffiɣ ara deg uxxam. Voilà. Même dagi Izzayriyen akk l'aéroport, ad ceggɛeɣ-ak des vidéos, twalaḍ-ten. Ouais, walaɣ-tent, absolument. Wallah, même dagi msakit, ruḥen d at tlawin dagi, ǧǧan-ten, tewwin ara, ḥeṣlen, nar ḥeṣlen. Oh, ya. Yiwet ulac, respecté, ma yebɣa ad yawi, ad iqedder imawlan-is tura. Tura tleḥq ar imawlan n yiwen. Tura kečč ad tawiḍ lehlak ar uxxam-ik, ad truḥeḍ tura ad teffɣeḍ berra, ad tawiḍ lehlak imawlan-ik, keččini tṣeḥḥaḍ. Ma tesɛiḍ baba-k meqqer, tesɛiḍ yemma-k, tesɛiḍ jeddi-k, tesɛiḍ ɛemti-k, tesɛiḍ arraw-ik, tesɛiḍ arraw n weltma-k. Absolument. Ad teṭṭfeḍ tawwurt n berra, ad tkecmeḍ ɣer uxxam, ad d-tawiḍ aṭṭan, ad tselkeḍ akk axxam. D ṣṣeḥ. Lecɣal-agi, lar yiwen ḥeqq Rebbi, yaq yiwen ijehel ara, mačči d askayr, ḥeqq Rebbi ma d aqeṣṣer. Ilaq kul Wallah ma d aqeṣṣer, wallah ma d taḍsa, wallah ma d aqeṣṣer, xas qqareɣ-ak qqaren taḍsa, nekk bɣan ad ḥebsen lḥirak, neɣ bɣan akka. Ḥeqq Rebbi ma d aqeṣṣer. D ṣṣeḥ, yuɛer, yuɛer. Wallah, aṭṭan-agi ḥeqq Rebbi, d aṭṭan ur yesɛi ddwa, aṭṭan-agi yuɛer. Yuɛer waṭṭan. Ur teẓriḍ anda ad t-id-teṭṭfeḍ. Tzemreḍ mmi-k, ad teṭṭfeḍ mmi-k deg ufus, ad k-d-yefk aṭṭan. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d awal lɛali. Yiwen, ufiɣ avidyu seg Iɛeẓẓugen, ufan-d yiwen uderwic, ileḥḥu deg ubrid, yewwi-t-id aṭṭan-agi kan, yewwi-t ɣer sbiṭar Iɛeẓẓugen. Mais bien fait. Voilà. C'est bon. Iɛeẓẓugen, ufan-d yiwen, imarka-d lbista-s, lmadrasa n Blida. Wwin-t daxel la 404, wwin-t ɣer sbiṭar Iɛeẓẓugen. Arrac-nni ɛṭi-ten ṣṣeḥḥa. Ṣaḥa, merci. Surtout la Kabylie. Xas ḥadret iman-nwen, ḥeqq Rebbi aṭṭan-agi yuɛer. Ma d aqeṣṣer, ma d taḍsa. Nekkni ya nettaḍsa, aqeṣṣer s lqerḍ lekdeb, nekkini ṣṣeḥḥa. Ṣṣeḥḥa ma as-teqqareḍ atan ddmit-iw. D ṣṣeḥ. As-teqqareḍ atan ddmit-iw, mačči tura. Ma atan ddmit-iw qqaren-as lama, mačči tura. Absolument. Ttḥadar iman-ik, wa keččini. Ttḥadar iman-ik. Tanemmirt-ik. Ad d-fkek. Lakin aql-i d axeddam. Aql-i d akka tura, aql-i d axeddam. Ad k-iɛin Rebbi. Acu xedmeɣ, ṭaɛa Rebbi axeddam. Obligé. Xedmeɣ, xedmeɣ, axir n ulac. Absolument. Lɛibad msakin sɛan ara ččen. Absolument. Ad k-iɛin Rebbi. Lḥemdullah, ma ṣeḥḥa, ad d-yefk akk Rebbi ccfa i imuḍan. Ncallah. Lḥemdullah, ma ṣeḥḥa a Dda Muḥ. Ad teffɣeḍ berra a Dda Muḥ. Ncallah. Tanemmirt-ik. Kul ad yeqqim deg uxxam-is. Absolument. Bqa ɛla xir. Nsellem-ak ɣef iɣriben. Merci. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Ibrahim. Ṣaḥa. Merci beaucoup, Ibrahim. I d-issawlen di Istanbul, Istanbul neɣ Istanbul. Ad t-iḥrez Rebbi, akk ad iḥrez akk tiɣrib-nneɣ, wa d-yesser Rebbi fell-asen tilufa, ladɣa llan les sans-papiers ara iɛewqen akkagi tura di tmura tiberraniyin, ad sen-d-ifk Rebbi abrid lɛali, ad tt-yesser Rebbi fell-asen, d waki kan i nezmer ad d-nini, newweḍ-d ar taggara n tedwilt, donc, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad wen-iniɣ ad d-nemlilet azekka, ma yebɣa Rebbi, ma yella kra ad t-id-nawi, ɛla kulli ḥal. Akka, ar tufat ihi, ma yebɣa Rebbi, ad d-nemlil azekka, wa nqeṣṣret, wa d-nawit ayen yellan d amaynut, qqimet-d yid-neɣ, tadwilt-agi d tadwilt-nwen, ma tebɣam ad d-tekkim yid-s. Restez fidèles i Micro Ouvert, asawaḍ yelli, Kabylie News Télévision, tiswiɛin qqaren-as tilivizyu-inu, ma tɛeddam di tilivizyu-inu, ad tuɣal nwen, xaṭer ma tɛedda, mi ara truḥem ar yiwen, ad s-tini, ɛeddaɣ di tilivizyu-inu, donc teqqel nwen. Voilà. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.